Azul fell-awen. Aql-aɣ ass-agi nuɣal-d si ccɣel akked baba, nufa-d yemma thegga-aneɣ yiwen imekli s wazal-is. Aɣrum-agi, a baba, acu yellan deg-s? Acu yemɣan akk i d-tmegreḍ i wakken ad txedmem aɣrum-agi? Wagi d ula d aɣrum xeddmen-t s lebṣel, wagi. Xeddmen-t s lebṣel, mačči weḥd-s. Lebṣel akken cettalt bac ad nemsefham, wagi uweryun. Wagi d-imeqqin akka cettalt. Umbeɛd nessexlaḍ-as amẓuɣ yilef, ciṭuḥ n nneɛneɛ, ciṭuḥ umezzir akka, ciṭuḥ kan, mačči aṭas. D imɣan s wazal-nsen. Nernu-yas tameqqunt akka n lqesbar, leḥcic mqeṭṭfa. Ad yeffeɣ akka d aɣrum. Imi d-yewwa, yettmačča akked zzit uzemmur i d-nniɣ. Waki yettmačča, ma yella yeḥma akka tura, xaṭer tura yewwa. Waki yettmačča s zzit uzemmur, mačči s leǧwaz. Neɣ s les frites, neɣ acu, zzit uzemmur, atta. Zzit uzemmur, atta. Zzit n uxxam i d-nniḍ. Zzit n uxxam, zzit uzemmur, ur la tewkin ara waman. Nernu-yas akka zik, rnun-as cclaḍa-yagi, wala taṣufact. Taki tura ccɣel cclaḍa, qqaren-as taẓudla i taki. Taẓudla. Qqaren-as taẓudla, i iɛeqqan uzemmur akka n tegnit, ala. Iɛeqqan uzemmur, safi, ttaken lbenna, tala mačči cwiya. Azemmur n tegnit, atan yettberriq akk s zzit, Allah ibarek. Hata wamek. Akka a Dda Lwennas, akken i d-tenniḍ, d taqrist. I taqrist, ma tbeṭṭu ɣef sin, d tizegnatin, ad tebḍu ɣef rebɛa, qqaren-as tirebɛatin, tirebɛatin ad bḍunt akka d imurṣen, qqaren-as iḥerfan, iḥerfan-nni ma ad bḍun d tileqmatin. Twalaḍ acḥal i deg-s? Lqim sin akin ad tceṭṭeḍ. Atan yetbir déjà, icum-d rriḥa, yebɣa ad d-yas ad yečč, adak. Twalaḍ? Atan icum-d rriḥa n uɣrum. Azelliɣ-as cwiya, icum-d rriḥa-nnes, atan yusa-d ad yečč, adak. Voilà. Safi a Dda Lwennas, win yessexdamen lqut-agi, ad yeǧhed ur iɣelli ara akka. Ula zik nekkni necfa-d, ur d-cfiɣ ara mliḥ mliḥ, imi cfiɣ-d nekkini kra yiwen n wemɣar, kra yemɣaren, ma amɣar-agi cfiɣ-as-d mliḥ. Yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, à l'âge n 95 sna, tuɣmas, yiwet n tuɣmest ur tt-yekkis ara. Muḥ Saɛd Qasi fell-as yeɛfu Rebbi, yettwassen. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yemmut akken s tuɣmas-nnes. Parce que d waki tetten. Leḥcawec, leḥcawec akka ssexdamen-ten mliḥ, zzit uzemmur. Ulac d acu as-yessin. Ulac lehlak, akk zik ur ssinen ara lehlak akka. Kullec naturel, neɣ la tension, neɣ cholestérol, akka neɣ ayen, ulac. Ulac akk ddwawi akka i la xeddmen akka. Yeddafaɛ, yeddafaɛ ɣef ṣṣeḥḥa n bnadem. Yella wannect-agi. Tura ma teččeḍ imekli, ad teččeḍ imekli s waki deg zzit, zemreɣ akken ur tettlaẓeḍ ara ma 12 n yiḍ. Voilà. Ad ternuḍ ad tesweḍ. Ɛad ur ssara aman bihbih, ha? Ilaq ama texdem zzit-nni. Tura ma k-ibedd, tbedd-ak tleqqimt ad tesweḍ, maɛlic. Bṣeḥ ma yella teččiḍ s ttawil, ma d abik ur ssara aman. Ha tanfeɛ-nnes tura lmakla-yagi. Nessaram ad uɣalen yimdanen akk, ncallah, ya Rebbi, ncallah. Wala lukan ad uɣalen yimdanen lmakla-yagi, ad yenqes lehlak. Ad yenqes lehlak. Ad yenqes ma yumer Rebbi, bien sûr. Tanemmirt-nwen daɣen akk i kunwi.